ka. Kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Murawayan sa Diyos sa kaisa. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katoninongan, sa mga tawong marahayan buod. Ginoo maumika, rinurupyaw mika, sinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika, hulikan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos sa deng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, akuan sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama, kaheraki kami. Ikasanan banal, ikasanan kagurangnan, ikasanan urog, kahalangkaw. Hesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan para surug kan sa imong simbahan, panuaan sa imong mga surugoon nin pakasabot nin katutuuhan asinin katuninungan, tabangi sindang maghinguwa nin tudok sa puso, na manudan kun ano ang nauuyunan mo, tanganing ini sa indang dayaday na utubon. Huli kay Jesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasarukan ng Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Enot na babasahon, pagbasa hali sa gibo kan mga apostoles. Napangalas ang gabos, huli kan dakol na mga milagro, sa kang mga ngangalasan, na ginibo sa paagi kan mga apostol. Ang mga nagtutubod, nagkasararo, asin pinagsaro ninda, an sa indang pagsadiri. Ipinabakal ninda, an sa indang pagsadiri, asin kagamitan, sa kapinaghihiras, an kabaklan, susog sa pangangaipo kan lambang saro. Arual daw nasa templo sinda, sararo sinda sa pagbaak kan tinapay sa mga ero kaninda. Nagkakarakan na may kaugmahan asin kapakumbabaan sa puso. Nag-umaw sinda sa Dios, marahay ang buot sa inda kan gabos na tawo. Arual daw, idinadagdag sa inda ang mga ilinigtas nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Kamo magiging mga saksi ko sagkod sa mga poro kan kinaban. Kamo magiging mga saksi ko sagkod sa mga poro kan kinaban. Umawo nindo ang kagurangnan, kamugabos na nasyon. Umawo nindo siya, kamugabos na banwaan. Kamo magiging mga saksi ko sagkod sa mga poro kan kinaban. Huli tadakula ang danay niyang pagkamuot sa to. Ang pagkamaimbod nin kagurangnan, magdadanay sagkod paman. Umawon ang kagurangnan. Kamo magiging mga saksi ko sagkod sa mga poro kan kinaban. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ikakagurang nanandala na simbuhay, ikan katotohan. Buhay na daing kasagkoran itatao, sa nagtutubod sa imo. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan aldaw man sa nang ito, duwa sa mga disipulo ni Jesus ang nagpasiring sa sarong baryo na ang ngaran Emmaus, na mga 11 kilometro ang rayo hali sa Jerusalem. Nag-urolay-ulay sinda dapit sa gabos na nangyari. Mantang nag-uurolay sinda saka nagdidiskutiran, rinanihan sinda ni Jesus, mismo dangan nakisabay sa saindang paglakaw. Maski nahihiling ninda sa Jesus, dahil ninda siya namidbidan. Hinapot sinda ni Jesus, ano ang pinag-uulayan nindo? Naguntok sinda na mamundo ang lalawgon, ang saro sa inda na ang ngaran Cleopas nagsimbag. Ikasanaan nagdalaw sa Jerusalem, anday nakaaram kan mga nangyari kaining mga huring aldaw? Anong mga pangyayari ang hapot niya? Nagsimbag sinda, dapit kay Jesus na taga Nazaret. Saro siyang propeta na mapangyari sa gibo sa katataramon sa atubang nin Diyos asin sa tawo. Isinumbong siya kan mangsamuyang mga puon na padi, asin mga kagsakop, tanganing masintensyahan siya nin kagadanan, dangan ipako sa krus. Siya pinaglauman mi na matubos kan Israel. Lain pa kan gabos na ini, ngunyan ani katulong aldaw, poon na mangyari ito. Natikbahan kami kan mga nagkapirang babae sa samong pag-iriba, na amay na nagduman sa lulubngan, asin daay nahiling ang bangkay ni Jesus. Nagpuli sindang nagsasabi na nakahiling sinda nin sarong bisyon nin mga anghel na nagsabing buhay sa Jesus. An ibang mga kairiba mi nagduman sa lulubngan, asin napatunayan na totoo ang sinabi kan mga babae, alagad dainin da nahiling sa Jesus.
Dangan sinabihan sinda ni Jesus, mga lulong, mga kulang sa pagtubod sa gabos na sinabi kan mga propeta, bakong kaipuhan na magtius mo na ang Kristo kan mga bagay na ini, bago siya maglaog sa iyang kamurawayan? Dangan ipinaliwanag sa inda ni Jesus ang mga sinabi dapit sa iyag sa gabos na kasuratan, magpoon sa libro ni Moises, sagkod sa mga surat kan gabos na mga propeta. Kanharini na sinda sa baryo na sa indang dudumanan, si Jesus garumalihis paduman, alagad pinubulan ninda siya. Day ka na magpadagos, huli tasulnop na an aldaw, asin nagdidiklom na. Kaya nag-iba siya sa inda. Nagtukaw sa pagkakan sa Jesus sa kaibahan ninda. Kinuan ni Jesus ang tinapay, binindisyonan, binaak, dangan itinao sa inda. Dangan nabuksan ang mga mata ninda, asin namidbida ninda siya. Alagad bigla sindang nawara sa paghiling ninda. Nag-olay sinda, bakong naglaad ang satong mga puso, kan nagtataram siya sa to, sa dalan, asin nagpapaliwanag kan mga kasuratan. Kan oras man sa nang iyan, nagbalik sinda sa Jerusalem. Naabutan ninda duman na tiripon an 11 disipulo, saka an iba pang mga kairiban ninda. Nagsarabi ang mga ini, talagang nabuhay liwat an kagurangnan. Nagpahiling siya ki Simon. Ipinaliwanag man sa inda kan duwa ang nangyari duman sa dalan, asin kun paanong namidbida ninda ang kagurangnan sa pagbaak kan tinapay. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang, ang babasahon ko, bakong humilian na pigpreparar ko, kundi ang magiging bungang pastoral letter, bunga kan sa tuyang mga paghiro kening mga nakaaging aldaw, partikularmente manungod kening ikatulong diocesan pastoral assembly na tinatapos niya to an inot na kabtang ngunya na hapon. Sa English po ini, alagad ita-translate niya mo ini sa satuyang lingwahe, asin i-distribuer sa gabos na parokya, tanganing maging bagay, kakanunin sa tuyang paghurup-hurup, pag-urulay-ulay, asin inspirasyon sa paglakaw, kan sa tupadagos niya itong paglakaw bilang lokal na simbahan. Ang mga binasa niya to, mga magayuno na maray, papahayag kan ladawan kan inot na mga komunidad, arog ka na dangog niya to sa inot na pagbasa, ladawan kan sa tuyang ginigibo bilang komunyon nin mga disipulo, nagkakasararo, nagpapatinarabang-tabang. Asin ang ebanghelyo, nagpapahayag sa to kan paglakaw ni Jesus kay iba kan duang disipulo pasiring sa Emmaus, na iyong naging patugmadan miman kay ining pastoral letter na ini nasa kong babasahon ngunyan. Were not our hearts burning within us? A pastoral letter at the closing of the Third Diocesan Pastoral Assembly and the launching of preparations for the Diamond Jubilee of the Diocese of Legazpi. Then they said to each other, were not our hearts burning within us while he spoke to us on the way and opened the scriptures to us? From Luke chapter 24, verse 32. Dear people of God, the story of the two disciples on the road to Emmaus is symbolic of our own journey as a church towards the kingdom. We do not walk alone. We have companions on the journey, we have each other, and we have the Lord.
Jesus Christ. Though our life may be saddened with our own burdens and cares, He enlightens our minds with the truth and shows us the way. And as we gather for the breaking of the bread, He nourishes our tired spirits with the font and summit of our life, so that, like the two disciples, we could also say, "Were not our hearts burning within us while He spoke to us on the way?" With hearts aflame, we realized we could not contain just for ourselves the good news given to us, that we have to run back to share it with our fellow disciples and then to the world. It is providential that as our diocese took on this year-long journey of our third diocesan pastoral assembly, and the Church in our country celebrates 500 years of Christianity, the Holy Father, Pope Francis, declares a synod on synodality to be undertaken by the Universal Church, starting with grassroots communities and local churches. His emphasis on becoming a church of communion, participation, and mission aligns so fittingly with our vision as a local church and as a communion of communities of faith that journeys with families, the youth, and the poor. Our DPA 3 journey. The Third Diocesan Pastoral Assembly this year, 2021, as its name says, is the third iteration of our coming together to pray, discern, and decide on the pastoral priorities of our diocese. Our study of various reports generated by parishes and commissions, and our processes of dialogue and consultation on all levels of our local church helped us to identify present and future needs in pursuing renewed integral evangelization, especially in the context of the new normal brought about by this COVID-19 pandemic. We have realized that there is so much to celebrate. Our parishes are as vibrant as ever, and our diocesan commissions and offices are active and well, supported by lay participation. This lay participation is flourishing through pastoral councils that have become functional institutions in our parishes and even in the barangays. Most of our parishes and institutions have been able to respond to the new normal demands of the pandemic and other natural calamities because of the structures and communities that we have built. However, we have also learned that there are still areas in which reform is needed if we are to become a renewed church. In particular, we have to grow in the following areas. 1, in mission orientation, as seen in our lack of conscious effort to build SACOP or BECs and reach out to all parishioners, especially those in the margins. 2, on financial stewardship, expressed in the low priority given to build the parish pastoral fund and low compliance to accountability and transparency guidelines in the matter of the catechetical and tada funds. And thirdly, on servant leadership, for when we fail to offer enough moral, technical, and financial support to our ministries, this results to feelings of frustration among our collaborators and the dwindling of commitment to ministry. Thus, this comprehensive diocesan pastoral plan for the period of 2022 until 2026 and the diocesan pastoral manual, which we have promulgated earlier this year, represent our renewed commitment not just to our perennial mission of evangelization, but also to grow in building our communion of communities
practicing transparency and accountability in managing our resources, in renewing our commitment to strengthen one another and serve God's people. Our roadmap to our Diocesan Diamond Jubilee. It is also providential that the last year of implementation of our new pastoral plan in 2026 is also the celebration of our diocese's 75th foundation anniversary, our Golden Jubilee. As we mark this graced milestone in our local church, let us make our celebration more meaningful and fruitful by setting a roadmap that focuses on particular pastoral themes and concerns each year leading to 2026. So, renewed building of Saradit na Komunidad nin Pagtubod or our SACOP, the promotion of ecclesial movements and communities, or EMCs as we call them, and in fostering ecumenical and interreligious solidarity with our non-Catholic brothers and sisters. 2023 is the year of formation. We will pray, discern, and focus our efforts on renewed catechesis and equipping our clergy and laity with skills for ministry. 2024 is the year of participation. We will pray, discern, and focus our efforts on renewed involvement of families, the youth, and the poor with EMCs, Catholic schools under the SEAL, or the Catholic Educational Association of Legazpi, and communities of consecrated life in the life and ministry of our diocese. And finally, 2025 is the year of stewardship. We will pray, discern, and focus our efforts on renewing witnessing to faithful stewardship, especially in the areas of integrity in office and finance, generous self-giving, perhaps through tada, and care for our common home. And finally, the year 2026 is the year of mission. We will pray, discern, and focus our efforts on renewed mission ad intra, through outreach to the unchurched and the marginalized sectors, and ad extra, through sharing our best practices and other pastoral contributions to the church in our country and the world. As we thank the Father this year for the gift of Christianity to our country, and as we celebrate our Diocesan Diamond Jubilee 5 years from now, we turn to the iconography of our Mother of Salvation, in particular to the image of the angel whose hands stretched to present to the Blessed Mother and her Son, our Lord Jesus Christ, an offering of hearts burning with love. May these represent our hearts, grateful to be gifted and passionate to share the good news of salvation to all. Given this 19th of November 2021 at the Chancery of St. Gregory the Great Cathedral, Compound, Legazpi City, yours truly. Matinugpon gabos para sa pamibi nin banwaan. Para sa pamibi nin banwaan, sa lambang petisyon,
iaatang kan representante kan lambang petisyon, an plano kan lambang komisyon. Mga tugang ipamibinyato ang satong simbahan na lokal, ang satuyang banwaan, asin ang mga naglilingkod para sa iyang karahayan. Sa lambang kagadan kita masimbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Commission on Worship. Na sa paagi kan liturhiya, ang gabos makapagpartisipar asin madara sa tunay na pagsamba sa Diyos sa espiritu asin katotoohan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Commission on Christian Education. Naan mga katikista, mga maestro asin maestra, asinan gabos na nagtutukdo kan pagtubod, na lugod padagos sindang magkaigwanin kadunungan asin kusog sa pagbalangibog kan tataramon nin Diyos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Commission on Social Concerns. Naan mga dukha ang mga nasa laylayan, asin mga nangangaipo sa satuyang komunidad, padagos na matabangan, tanganing maaraman ninda an sa indang mga diretsos asin kakayahan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Commission on Temporalities. Naan mga pagsadiri asin yaman kan simbahan, sa tuyang maataman asin paurugon, tanganing ini magin mga instrumento nin sa tuyang paglingkod, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Commission on Ecclesial Communities. Naan mga komunidad din pagtubod, bendisyonanin pagkasararo, asin pagkaminuotan, tanganing maging tunay ni instrumento nin pangkabilugan na ebanghelis ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Commission on Family and Life. Naan lambang pamilya sa satuyang diocese, padagos na magtaunin buhay, asin maging tanda ning kaligtasan ning Diyos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Commission on Youth. Tanganing ang satuyang mga jóvenes, padagos na magtalubo sa kadunungan, asin maging aktibo sa pagrespondir sa mga napapanahon na pangangaipo kan sa tuyang banwaan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Commission on Clergy and Consecrated Life. Nalugod magdakol ang bukasyon para sa pagpadi asin buhay relihiyoso, asin lugod maatindiran ang gabos na mga pangangaipo kan mga nasa estadong ini,
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiibig. O Diyos na samuyang Ama, ipinadara mo ang Espiritu Santo sa mga apostoles, asin itinatao mo man ang Espiritong Tandanin pagkamot nin pusong naog. Mamibi ka mo mga tugang tanganin sa ko at sa indong atang, papagganigo na akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod ken kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan sa iyang banal na simbahan. Diyos nin pagkamuot, ako a ining mga atang nin sa imong mga surugoon, asin tauwi kami kan liwanag na mahiling an sa imong dalan, tanganing ini sa mong masabutan, asin maigot na masunod, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan Diyos amang makakamhan. Iniras mo sa imo, sa inda unay na pagtubod, irinukyaw nin sarong tingog, na hali sa manlain-lain na mga tataramon nin tawo. Banal, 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 Sana sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan.
Kagurang na ni kanagad banala sinan gabos na linalang na inaataman mo maninigong nag-uumaw sa imo. Huli ta sa imong aki sa mong kagurang na ni Kristo sa bagsik asin kusog kan Espiritu Santo binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos. Asin day ka naguuntok sa pagtipon kan banwaan para sa imo, tanganing kung pagsirang sa kud pagsulnob kan saldang, malinigo na atang ikadulot sa imo ngaran. Kaya kagurangnan, kami nakikimaherak na nagaarang sa imo na ining mga atang na dinarami sa imo tanganing mabendisyonan, papagkanigo ang pabanalon kan yuman sa ng Espiritu, tanganing maginhawa kasindugo kan sa imong aki sa mong kagurang na ni Kristo, sa sayang pagbuot, sinisilibrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya ay pinagpaubaya, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat sa imo nagbendisyon. Binaak asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, taini an sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuakan niya kan kalis asin pagpasalamat sa imo nagbendisyon, asin itinaw sa saya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sakot na ika magdatong. Kaya kagurangnan kami na nagrurumdum ka nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki asin kan makangangalas na pagkabuhay niya liwat patin pagsakat sa langit. Siring man kaming nagahalat kan sa ikaduang pagdatong, nagpapasalamat na nagdudulot sa imo kaining buhay asin banal na sakripisyo. Lilingyan na bibi kami ang dulot kan sa imong simbahan asin sa pagmidbid mo kan ostya na sa pagsakripisyo kayan minaawot mong mauli ang buot. Itugot mo na kaming binabago kan nawa kasindugo kan sa imong aki, pano kan sa iyang Espiritu Santo, maabtan manlugod na sarong hawak, asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuhon niya lugod kaming daing sagkod na dulot sa imo. Tanganing kaibakan sa imong mga pinili, makamtan mi ang pamana, enot kaibakan urog kapalad na Birhen Maria, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose, kan sa imong mga apostoles, asin mamuraway na martires, patin gabos na mga santos, nadanay nindang pagsurog sa atubang mo, nagsasarig kaming matabangan. Ining hostya kan samong pakipag-ulian namimibi kami kagurangnan, makapauswag manlugod kan katuninongan, asing kaligtasan sa bilog na kinaaban. Ang simong simbahan na nagbabaklay sa daga, papagkaniguang magsarig sa pagtubod asing pagkamuot, kay bakan sa imong surugoon, si Francisco sa mong Papa, asin kan sa mong obispo, si Joel, kay bakan gabos na obispo asing gabos na klero, asing kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayi ang mga panuga kay ning familya na binuot mong makiatubang sa imo, maugayo na Ama kay raking pagsararo sa imo ang gabos mong aki sa inman sinda na kawarak, ang mga tugang niya mong gadan, asin ang gabos na nagpapagaya-gaya sa imo,
na nagtalikod na sa panahon na ini. Mabuot mong akoon sa imong kadean, naglalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano sagkod paman, kan sa imong kamurawayan, udi ki Kristo sa mong kagurangnan, sa pagi niya winawaras man gabos na karahayan sa kinaban. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugo na sin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon ka sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatongan kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, minsiring sa langit, ansa mong kakadun sa arwaldaw, itaw mo sa muyang-uyan, asing patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasaalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin kan pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Ulita sa imoan kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesukristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari pagilingaan sa mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na mapatuninong asin magkaburunyog kami, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan
kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami, o tawi, nin katoninongan. Uyang mga tugang si Yesu Kristo, ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, palada ng mga inaapod na makinabang sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako maninigo, na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo. Amen. Jesu panis vitae donum Patris, Jesu fons vitae aquae. Cibus et potus noster. An act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
ta. Diyos na may rakon, mapakusuglugod ka ining mga banal na balaog na sa imong inako, an sa imong mga surugoon, sa katotuuhan, asin maka-inspira rin sa inda, na mauton ang kaumawan kan sa imong ngaran, sa arwal daw nin sa indang pagkabuhay. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong spirito. idukutan sa itong mga payo, asin nagadon ang bendisyon kan mahal na Diyos. Ang Diyos samang makakamhan na nagtaw sa to nin buhay, magdanay na pabungahon ang sa tong mga pagpagal, tanganin kita bilang sarong simbahan, naglalakbay, nagbabaklay sa iyang kaumawan, asin kamurawayan. Amen. Si Jesucristo na naglakbay, kaibakan duang apostoles pa Emmaus, ibanan man kita sa satuyang pagbaklay, tanganing maliwanagan kita kan sa iyang katotohan, pakusugon kita kan sa iyang pagkamot asin halimbawa, nin pagdusay sagkod sa kagadanan. Amen. Ang banal na Espiritu na ipinadara sa to ni Jesus, maging sa tong giya asin inspirasyon, kadunungan asin kusog, tangani ang gabos niya tong minamaut asin pinapangiturugan bilang sarong simbahan, mangyari asin magdanay. Amen. Asin bendisyonan kita gabos kan Diyos na makakamhan, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw asin ipadagos ta ang misyon. Salamat sa Diyos. Good luck po sa satuyang pag-implementar kan mga decisions na sa satong mga parokya. Congratulations mo po sa gabos na naging kaplang kayo na. Gatos na tao na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa samong puso, sa diri mi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, kuya andam kami, kagurangnan. Uya kami, danay andam, kakurangnan. May isnakan po sa mga delegates, sa mga participants kaini sa Chancery. Salamat.